Dakulaon na tabang para kay Marvel Nueva kan Barangay Mina Kamalig Albay na nagkaigon medical as in dental mission sa Saindang Banwaan ang Ako Bicol Party List. Sa siringa da kayang may mga pigmamati na sa lawas as in kulang pa sa budget, bentahin ng maray ang aktibidad. Dipisilo nun talaga magduman sa doktor. Paano, pag wala kaning pambayad sa doktor, wala kaning pang bakal ki bulong, mahirap talaga. Tapos, siyempre, iisipin mo kung mayroon ka man ng pera, iisipin mo muna yung mga anak mo, yung mga pangangailangan nila bago ka magpa-doktor. Kasabagong aga kang giniban na aktibidad sa covered court ng Barangay Taladong kan parehong banwaan. Sigon kay punong Barangay Ameldo Navia, inaangkay na tinuting medical mission sa saindang lugar. Dakulan sa iyang kaugmahan na daw arayuan sa indang barangay, nagdayo ang partido para sa nasambit na libreng serbisyo. Dakula po ang pasalamat mi sa gabos na mga nagbuo kaining medical mission, lalo na ding mga medical team. Siyempre, number 1 na po ang Ako Bicol, si Kong Saldico. Binuksan ang aktibidad para sa mga residente kang Barangay Mina, Taladong, Kumon, Binitayan, Taguytoy, Bungabong, Gutob, asin Ligban sa inisyatibo ni Kongresista Eli Saldico asin Kongresista Jill Bungalon. Sila po ay nagbibigay at inilalapit po natin sa mga barangay ang mga serbisyong katulad nito dahil po katulad kanina may muntik pong mahimitay, may mga PWDs na po na hindi na nila kailangan pumunta sa ospital upang magpa-check up dahil atin pong ilalapit sa mga barangays para mas mapabilis po ang serbisyo medikal at upang maibigay ang serbisyong binibigay ng tunay na libre. Presente mandigdi si Ako Bicol Party List former Congressman Kito Ko na naghirasmanin mensahe sa mga benepisyaryo. Kay ito pa po ba kayo pigigibota since 2010, pero may kita nagme-medical mission. Pag naglilibot kita sa barangay, nag-aapot sa kuso mga senior citizen. Noon rin nangya kita mapa-medical mission sa ikabay, sana ta ma-schedule po kita tal. Siyempre kay puwan taman sa mga libreng aldaw kan sa tuyang mga doktor. Maski nga may bulong kita, kung di kitang doktor, dahil taman mag-ibo sa medical mission. Nakatalaan man nagibuon ang nasambit ng mga libreng serbisyo sa natatada pang mga barangay sa naunang bita na banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.